Mi devo dire una cosa La sapete la storia della testa? Io so dove sto Me l'ha detto la Madonna questa notte Oh oh piano Che manco la prima sigaretta mi sono fumata eh Sta diventando famosa nel quartiere Signorina Bernadette Mi regola per me me lo fai fare Fammi fare un tredici Fallo sparire Se hai questo dono Non possiamo essere egoisti Mi esploriar Tina La crie